Voilà, merci der Schëfflenger Musek fir de Kleeschensmarsch. A mat deem Kleeschensmarsch, léiwe Kleeschen, heesche mer dech häerzlech wëllkomm hei zu Schëffleng. Bienvenue hei, hei, hei zu Schëffleng. Léif Kanner, haut ass e groussen Dag fir iech. De Kleeschen ass hei. De Kleeschen, deen huet e ganze grousse Sak voller Tute matbruecht an dee wäert déi gläich un iech verdeelen. De Schëfflenger Geschäftsverband an d'Gemeng, 't ass eng Traditioun, dass mer de Kleeschen ruffen, fir iech e klenge Kaddo kënnen ze maachen. An dofir si mer frou, dass esou vill brav Kanner mat hire ganz gläich braven Elteren heihinner komm sinn, fir dann vum Kleeschen e klenge Kaddo entgéint ze huelen. Cher Saint Nicolas, bienvenue à Schifflange. Chers enfants, Saint Nicolas est passé chez par nous pour vous apporter le bonheur et des petits cadeaux. Schonns gëschter hunn eng ganz Rei Kanner d'Kleesecherslidd gesonge fir e bëssen Adventsstëmmung ze maachen an sech drop ze freeën, dass de Kleeschen kënnt. An ech ginn dovun aus, dass de Kleeschen eis herno nach eng Kéier, oder d'Musek eis nach eng Kéier d'Kleeschenslidd wäert spillen. Jo, et ass e flott Fest, et ass eng Traditioun, c'est une fête tournée vers les enfants, un rendez-vous unique et je vous souhaite tous la bienvenue ici à Schifflange pour accueillir donc Saint Nicolas. De Kleeschen huet sech mam Zuch placéiert, deplacéiert, en ass vun der Stad Lëtzebuerg op Esch gefuer a vun do aus erëm op Schëffleng, fir hei bei d'Kanner kënnen ze kommen. Den Zuch ass wichteg, dass mer eis allegueren net ëmmer mam Auto hin an hier beweegen, mee eben och mat dem ëffentlechen Transport. An där Tiitchen, déi Der kritt, denkt d'Gemeng natierlech och un allegueren déi Kanner, deenen et vläicht net esou gutt geet, déi wäit ewech vun hei am Misär oder am Krich liewen. An ech denken, dass mer haut alleguer besonnesch och un déi ukrainesch Kanner wäerten eis erënneren, déi eng, déi hei zu Lëtzebuerg sinn, an déi aner, déi mat hiren Elteren an engem Land liewen, wou momentan et net ganz einfach ass. Da wëll ech all deene Leit Merci soen, déi dozou responsabel sinn, dass mer dëst Fest zesumme mam Kleeschen kënne feieren. De Kleeschen a seng Gesellen, déi hei dobäi sinn, seng Engelcher, hei ass de Maverick, hien ass den eenzegen Engelchen an ech mengen, de Maverick huet en décken Applaus Verdingt, dass en de Kleeschen ënnerstëtzt. E Merci awer och dem Geschäftsverband, déi wéi all Joers mat eis zesummen dat organiséieren. An och e grousse Merci un de Service de la communication et des citoyens, een Service, dee ganz aktiv déi lescht Wochen a Méint war, fir dass mer hei zu Schëffleng vill flott convivial Momenter kënnen erliewen, sou wéi dat dann haut och war. Kleeschen, Häerzlech wëllkomm hei zu Schëffleng an ech mengen du hues och e puer Wierder un d'Kanner ze riichten. Schéine gudde Mëtteg dir léif Kanner. Dëst Joer ass de Kleesche besonnesch frou fir heihinner bei iech ze kommen. Aus dem ganz einfache Grond, well en iech elo zwee Joer net gesinn huet. Mee dofir huet de Kleeschen awer nach all Joer un iech geduet. An dëst Joer feiere mer all zesummen. Ech wëll nëmmen eppes soen, de Kleesche kritt esou lues a lues kal Féiss heibaussen, an dir bestëmmt och alleguerten. An mir, ier mer elo eraginn, wëll ech awer héieren, datt dir allegueren de léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen kënnt sangen, an da gi mir eran an da kommt dir bei mech an da sot dir mir allegueren, wat dir gäre vum Kleeschen nach hätt. Well ech hunn eng grouss Lëscht an ech hunn hei de Maverick, dat ass mäi beschten Engel, deen huet och misse vill hëllefen schaffen an dir Kanner, dir wäert dat och alleguerte maachen. Ech giff d'Musik da bieden, déi all Joers dat jo wonnerbar hei mécht, datt si elo de léiwe Kleeschen séngt a mir sangen alleguerte mat A ganz haart. Merci Kanner. Kleeschen, gudde.